khu Trân Tân xã thị trấn Đồng Văn yog. Ces nws yuav qhia txog na, nws qhia hais tias thôn Thè Ván xã Lũng Cú huyện Đồng Văn ces nws lub điện thoại no, nws lub mã số bưu điện ces yog kab tom no na. Kab tom no ces thôi cá ha no ces kuv yuav nrhiav kom yog kuv lub na. Ces peb rov qab mus saib na, seb peb lub Hồ Quang Phi muaj nằm ở đâu na. Peb rov qab mus saib no ces kuj tsis tau pom na yog. Khu thị trấn no ces nws kuj cov mã bưu điện ces cov no xwb na, nws kuj muaj tag nrho ib yam li yus cov xov na yog. Nws kuj hais txog yus lub xav tas hais txog yus lub xov thiab na. Ntawm no ces yog yus cov mã bưu điện uas yus yuav nyob ib tug tej khuam dab tsi tej zaum los nws txog yus tus mã bưu điện no ces yus mus no ces tej zaum nws thiaj yuav tau na. Li no xwb, peb ho mam sib ntsib lwm zaj video tshiab.